ma sono fotografici. Tutto. No, cosa facciamo? Ti tengo le patate? Sì. No. È pronto? Sì. Via, vai. La piazza si è svuotata. Niente, potete mangiare. Ah, beh, io non volevo.